ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז נאמבער אכציג מיט ר' יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב. עליכם השלום פנחס. ס'אלול, ס'אלול'ט זיך און ס'איז שוין ערב תשרי, נאך אביסל, נאך אביסל וועט זיין ערב תשרי. ווי לויפסטו, ווי לויפסטו, לאמיר קודם ענדזשויען דעם אלול. אקעי ניין, פארוואס זאג איך עס? ווייל די שאלה וואס איך גיי אויפברענגען דא וואס איז אריינגעקומען צו דיין ליין האט שייכות מיט דעם, האט שייכות מיט תשרי, סאו יענער האלט שוין יא ביי תשרי, לאמיר מיטגיין מיט אים, לאמיר אים באגלייטן קיין תשרי. ער רעדט נישט? פון תשרי? אזוי האב איך פארשטאנען. אה, ער רעדט פון די גאנצע זאך, ער רעדט פון די אלול, פון די גאנצע, לאמיר הערן די שאלה, לאמיר קודם. אקעי, סאו די שאלה איז אז ס'קומט יעדעס יאר און נאכאמאל ראש השנה און יום כיפור, קלאפט על חטא, מ'איז זיך מתוודה, מ'טוט תשובה, אבער מען ווייסט דאך וואס איז געווען פאריאר און פאר צוויי יאר צוריק און אינדערצווישן און מען האלט נאכאמאל אן דא ביי די זעלבע מצב מיט די זעלבע עבר און לכאורה מיטן זעלבן מוסד. סאו וואס איז די פשט פון דעם? ס'פילט זיך ווי, לאמיך נוצן יענעמ'ס לשון, ס'פילט זיך ווי פעיק. ס'פילט זיך ווי פאלש. לאמיך זאגן אביסל גרעבער א לשון וואס ער האט נישט געזאגט, ס'פילט זיך ווי א געים. אזוי האב איך פארשטאנען און דאס דרוקט אויס אין א ווארט זיין שאלה. איז ער פירט אויס זיין קשיא מיט וואס איז פשט דערפון, אבער לאמיך עס משהו מאדיפייען, וויאזוי גייט מען צו דערצו? אקעי, איך לעב דאך שוין אפאר יאר דא אויף דער וועלט, איך גיי נישט ענטפערן די שאלה ספעסיפיקלי אלס טערעפיסט אדער אלס רב אדער אלס ווייס איך מיין איך גיי נישט גיין, א טערעפיסט בין איך יא, אבער א רב בין איך נישט. דערווייל. כ'האב נאך נאך מיינע חלומות ווייסט איך פנחס. חי המלך, נו. איז איך גיי פרובירן צו, קודם כל כ'האב זייער ליב די קשיא, דאס מוז איך דיר זאגן פנחס, ס'איז אריינגעקומען אסאך אנדערע קשיות אבער דאס דאס כ'האב עס ליב געהאט. און איך גיי ענטפערן די קשיא אלס סיי אלס איינער וואס האט אויך די קשיא אדער פלעגט האבן די קשיא מער יונגערהייט פאר כ'האב געכאפט וואס דא טוט זיך, און סיי וועגן איך וועגן ס'איז שוין אריינגעקומען מיין איך אין די פעסט אויך די קשיא, ס'איז א קשיא וואס איך ווייס אז זייער אסאך האבן. איך וואלט עס אקעי איך וואלט עס צוטיילט אין דריי. ס'איז דא דריי מיני וועגן וויאזוי מ'קען צוגיין צו צו די סאבדזשעקט פון אלול, ביי די וועי איך ווייס שוין פארוואס דו ביסט געלאפן צו ראש השנה יום כיפור, קודם לאמיר זיך פארסמאקעווען אביסל מיט אלול, אני לדודי ודודי לי, לאמיר קודם זיין אביסל אין אלול און דען וויל גאו אהעד. ס'דא דריי צוגענג וויאזוי מ'קען צוגיין, איין צוגאנג איז ביאינג אין, אקעי זיין לייק פולי אין, ארויסהאבן פארשטיין וואס די זאך מיינט, פארוואס פונקט אין די דעיט, אין די צייטן פון די יארן, אין די די צוויי חדשים, פארוואס פונקט יעצט, וואס געשעהט יעצט, לייק באמת ארויסהאבן גוט די זאך און זיין אינעווייניג און און באמת גוט הנאה האבן דערפון, און ארויסקומען אויף די אנדערע זייט מיט די מערסטע ריווח וואס מ'קען ארויסקומען פון די צוויי חדשים. דאס איז איין מין וועג. די צווייטע וועג איז נישט געהעריג ארויסהאבן און עס טון מער אזוי ווי א געים, אזוי ווי אוטא פיילעט? כ'וואלט געזאגט אוטא פיילעט אדער א קינדערישע צוגאנג אדער א חיצוניות'דיגע צוגאנג, לייק מיסן די פוינט, לייק טון, פרובירן צו זיין אין, אבער מיסן די פוינט. און די דריטע וועג איז צו זיין קאמפליטלי אוט, לייק די זאך האט גארנישט מיט מיר, איך הייב עס נישט אן צו פארשטיין, איך קען נישט רילעיטן צו דעם, אפילו לאמיר זאגן אז דו טוסט אלעס, יא, דו גייסט דרייען די כפרה און דו גייסט פאסטן די פיר האלבע טעג און זאגן די השם השם וואס איז דא אין סליחות וכו', אבער יו גאנא מיס די פוינט, סאו איך צוטייל עס אין די דריי. אדער האסטו עס ארויס און דו נעמסט ארויס די פול ריווח, אדער ביסטו האלבוועגס און דו ווייסט נישט פונקטליך וואס דו טוסט, ביסט נישט ארויסגעטשעקט אבער נעמסט נישט ארויס די ריווח, אדער אנפארטשענעטלי קאמפליטלי ארויסגעטשעקט. אקעי. אפילו ווען דו טוסט יא די זאכן אבער פילסט נישט מיט. מיט וועלכע הייבן מיר אן? לאמיר גיין בין החמור אל הקל, די שאלה איז נאר ווער איז דא חמור און ווער איז דא קל. סאו לאמיר גיין פון נאמבער דריי אויף צוריק צוועגס. אקעי, קאמפליטלי ארויסגעטשעקט מיינט אביסל די טאון וואס ער פרעגט דאס. קאם אן, איבערבעטן נאכאמאל, קלאפן על חטא, כ'ווייס ס'איז געווען פאריאר, די גאנצע זאך איז א געים, און ממילא לאז מיך אפ מיט די גאנצע זאך. לייק, איך וויל עס טון, כ'מיין איך בין א איד, איך איך האלט אידישקייט, איך וויל עס טון, איך וויל מיך צושטעלן. מיין הארץ איז נישט דארט, מיין הארץ איז נישט דארט, לייק איך פיל ווי איך, ס'וואלט געווען סאך בעסער יעצט צו. זיין פלעין אין די רוטין וואס איך וואס איך טו יעצט, יא, יעדער איינער מיט זיין. פארדעם און נאכדעם. פון די פארדעם און נאכדעם, עקזעקטלי. און לאז מיך אפ, לאז מיך אפ מיט די אלע פאלשע זאכן, לייק, ס'האט נישט מיט מיר און ממילא. פאלשע זאכן מיינסטו דאס וואס ס'פילט זיך צו מיר פאלש. כ'מיין עס איז נישט אמת'דיג וואס איך גיי זאגן וידוי דרבינו ניסים, איך מיין טאקע באמת וואס דארטן שטייט, איך בין באמת אינטערעסירט, איך נעם מיך פאר ס'וועט נישט געשען, לייק, איך ווייס, נע, ס'איז א. לאמיר עס מגדיר זיין אלס ייאוש אין א געוויסע זין, לייק האסט דיך שוין מייאש געווען אין פירסט פלעיס פון קענען ארויסנעמען עפעס. אקעי. דער צווייטער איז, ער האט זיך נישט מייאש געווען, אבער ער ווייסט, ער ווייסט נישט וואס דא גייט פאר, ער איז צומישט, ער טוט, ער האט זיך נישט, ער ווייסט, ער קלאפט זיך זיין על חטא, ער פרובירט צו טון און ער כאפט, און יעדע זאך איז גוט, נאך א מצוה, נאך א דבר טוב, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, ווייסט, ס'איז גוט, אקעי, אבער ער. ער גייט נישט ארויסקומען מיט די, ער גייט ער גייט דולדן דעם שלאפן אין די סוכה און די הושענות מיט די פאסטן, אבער ער גייט מיסן די פוינט. נאך איז דא די דריטע וואס איך וואלט געזאגט דאס איז די לכתחילה'דיגע, און איך בין דאנקבאר פארן אייבערשטן אז ער האט מיך געגעבן א געוויסע זכיה צו קענען, ווי מען זאגט שהחיינו וקיימנו, יא, לייק עס באמת זאגן און עס פילן, און כ'גלייב אז ס'איז דא גאר אסאך צוהערער וואס האבן אויכעט געהאט למחצה לשליש ולרביע די זכי' צו פילן באמת wow כ'האב זוכה געווען אנצוקומען צו ראש השנה און נאכן באמת גוט גוט ריפלעקטן אלול און צוריק קוקן וואס איך קען זיין פרובירן וויפיל איך גיי זיין בעסער איי דאנט נאו און כ'ווייס אפילו נישט צו דער רבונו של עולם וויל דאס פון מיך אז איך זאל זיך אונטערנעמען און זיין קלאר און הונדערט פראצענט וויסן אז איך גיי ווערן בעסער. איך שטעל מיך צו מיט וואס איך קען און איך בין באמת, כ'פיל באמת גליקליך און און פריווילידזשד אז דער רבונו של עולם האט מיך געגעבן די זכי' ווען איך זאג דעם שהחיינו ביי קידוש ראש השנה אדער ביינאכט אין שול יום כיפור אדער ווען איך גיי אריין אין די סוכה, צו באמת עס באמת פילן, באמת אריינגיין אין דעם, יעצט וויאזוי קען דאס געשען? איך וועל דיר זאגן וואס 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 די אינגרידיענטס וואס איך טראכט אז ס'דארף געשען. נאמבער וואן, די ערשטע וויכטיגסטע זאך איז צו פרעגן די קוועשאן, שטעל דיך אפ א מינוט און פרעג וואס גייט דא פאר? אבער נאמבער טו, ס'איז דא ריסארסעס פאר דעם. קענסט אים גרינגער מאכן אפשר? נו? נישט כ'ווייס צו אים, כ'קען מיך גרינגער מאכן. אקעי, מיך אויך. כ'האב געהערט, כ'געדענק נישט פון וועם, כ'האב עס געהערט אזוי האלבוועגס, כ'האלט אינמיטן איינשלאפן, אז דורך תשרי, תשובה מיינט דאך צוריק גיין, תשרי גייט די בריאה צוריק צום אייבערשטן, ברענגט דיך צוריק צום אייבערשטן, עצה טובה קא משמע לן פארן מענטש, כאפ דיך מיט. סאו לאמיר פרעגן די קשיא אויף די בריאה, איז עס גרינגער אביסל. אקעי. סאו יא, נו. סאו דאס איז געווען די ערשטע פוינט וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען, ס'איז דא אסאך ריסארסעס, קענסט עפענען אזויפיל חסידישע ספרים, חוץ פון די ארידזשינעל ווען דו עפענסט אויף, איך וויל נישט אריינגיין אין קיין נעמען יעצט, יא וועגן איך האב מיינע ספרים וואס איך לערן, דו האסט דיינע וואס דו און יענער האט זיינע וואס רעדט צו אים, און ס'איז דא וואס האבן אסאך מאל אפילו א הארד טיים פאר וואטעווער ריזען איז זיי שווער צו לערנען אלטע חסידישע ספרים איז דא היינט הערליך שיינע גליונות קונטרסים דרשות עקספלענעישאנס מיט פיקטשערס אן פיקטשערס מיט אודיאו מיט קונטרסים מיט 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 א פארהער מיט נקודות יא וואס איז מסביר אויב דו זוכסט אויב דו ווילסט קאנעקטן און ס'קען באמת טשעינדזשן, איך ווייס נישט שוין געהערט פון מיך די ווארט, איך זאג עס אסאך מאל פאר מענטשן, אלול תשרי איז א טעראפיוטיק עקספיריענס, ס'איז ממש, ס'איז באמת א טעראפיוטיק עקספיריענס, איינער וואס לייגט זיך באמת אריין און ער גיבט זיך איבער פאר די, פאר די, פאר די גאנצע סיסטעם, איך מיין, וויאזוי האב איך דיר פריער געזאגט, זיך פארסמאקעווען מיט א אלול, לייק ס'קען באמת זיין ענדזשויעבל ווען דו ווייסט וואס דא גייט פאר. ווען דו ווייסט וואס געשעט ראש השנה יעדע יאר, וויאזוי האסטו פריער געזאגט, די בריאה גייט צוריק צום רבונו של עולם, יא, ווען ס'שטייט אין חזל, און לאמיר רעדן אפשר אפאר קאנצעפטס וואס וואס איך און דו וועלן אפשר געדענקען אין די שמועס. איינע פון די קאנצעפטס איז אז דער רבונו של עולם מאכט א דעסיזשען יעדע יאר ראש השנה צו באשאפן נאכאמאל די וועלט. און ווען ער מאכט דעם דעסיזשען צו באשאפן נאכאמאל די וועלט, איז דא א מיטינג אויף דעם, ס'איז דא א דין, יעצט פארשטייט זיך עולם שנה נפש איז נאר אויף די וועלט, אויבן איז נישט דא, יא די אלע מעטעפארס, יא די משלים וואס מ'זאגט אז די מ'רוקט די טישן, מ'רוקט שוין די בענק אויבן אנצוגרייטן דעם יום הדין, נישט דא קיין בענק וואס מ'רוקט דארט, אבער וועגן וועגן ס'איז נישט דא קיין מעטער, יא עולם שנה נפש איז דא, יא דארטן האלט מען שוין נאך משיח'ס קומען און נאך פאר אדם הראשון, יא די גאנצע די גאנצע זאך וואס אונז פיל מיר דא אז איך רעד יעצט און כ'האב פריער געזאגט דאס און כ'האב באלד געזאגט יענץ, פארשטייסט? די גאנצע זאך איז נאר דא אויף די וועלט. די כלים זענען נישט צובראכן געווארן און די ניצוצות זענען שוין צוזאמגענומען געווארן. יא אקעי. סאו יעצט ביסטו אריינגעגאנגען אין נאך א אין נאך א נקודה וואס ס'שטייט גאר שטארק פון ארי הקדוש און שפעטער אין אלע חסידישע ספרים אז יעדע יאר איז דא א תיקון, ס'איז דא א תיקון וואס געשעהט אין דעם וועלט וואס דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט דא ווי אונז לעבן און אונז גלייבן אז וואס די תורה זאגט אונז אויף די וועלט און אונזערע עלטערן האבן עס איבערגעגעבן איז אמת, עפעס א תיקון געשעהט יעדע יאר אלול און תשרי, בעיקר אין תשרי אבער אלול איז די שטארקע הכנה, אויב איינער כאפט זיך באצייטנס האט ער אינגאנצן א אנדערע תשרי, געשעט די זאך, יעדע יאר בויט מען נאכאמאל אויף די מלכות, וויפיל גייט די רבונו של עולם זיין אנטפלעקט אין די וועלט, וויפיל דורך די גוטע זייט און וויפיל דורך די מער טשעלענדזשינג זייט, גייט דער עולם כאפן אז דא איז דא א באשעפער וואס האט באשאפן די וועלט און האט א ציל מיט די וועלט, עפן אויף די דעם אתה קדוש, יא, דעם וידע כל פעול כי אתה פעלתו, די גאנצע זאך דארט אינעווייניג. איך מיין אז דאס איז די נקודה. דאס איז די באטאם ליין. דא האלט מיר אונז, ניין? אז וואס? אז וידע כל פעול, נישט אז ער האט עס באשאפן, זיי האבן שוין נאכדעם, סייענס ווייסטו שוין אויכעט. יא, זאגסטו יעצט נאכדעם וואס מ'האט, אמת? יא, די התגלות איז וידע כל פעול, ניין? כ'ווייס נישט, הונדערט פראצענט, נאכאמאל, אקעי, סאו. איינע פון די פשוט'סטע זאכן, ווילסט א גרינגע וועג, נעם ארויס דעם מחזור, דו גייסט כ'ווייס נישט וויפיל מאל איבערזאגן דעם ותמלוך מיטן וידע כל פעול, נעם עס ארויס, דאס איז די מעין זאך פון די גאנצע ימים נוראים. ס'איז אויך דא ונתנה תוקף וואס איז שפעטער נתחבר געווארן דורך דעם וואס דעם ווי האט ער געהייסן יא רבי אמנון וואס וואס איז דא די מעשה מיט אים און דארטן זענען דא מענטשן וואס ברענען און ס'איז סך הכל א א זאך וואס ער האט געמאכט דעמאלטס, איך מאך עס נישט אוועק, איך זאג ס'איז הערליך שיין, איך ברען אויך דארט, איך האב עס אויך ליב, יא נאך אלס בעל תפילה האב איך עס גאר שטארק ליב, אבער גיי צוריק צו די מטבע שטבעו חזל, יא, צו די ארידזשינעל נוסח קומט אפילו די אלע ובכן, דאס איז די עכטע זאך, נאכאמאל די ס'קומט ארויס בעסער אין אנדערע חלקים, אקעי, נאך שטארקע זאכן זענען די עקשועל די דריי מלכיות זכרונות שופרות, די עבודה פון יום כיפור, וואס איז געווען יום כיפור, וואס מיינט יום כיפור, און די גאנצע, די גאנצע, לאמיר גיין אביסל טיפער א מינוט, יא, וואס האט עס דווקא מיט די דעיט, וואס ווייסט מיר אונז יא? אונז ווייסט מיר אז אז ווען דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט לכתחילה, און ער האט אונז געוואלט האבן אין א געוויסע וועג פון שלימות, שוין דעמאלטס לכתחילה איז שוין געווען די די חטא פון עץ הדעת וואס דאס קומט אויס ראש השנה, אקעי, סאו אין אונזער גאנצע ארבעט וואס אונז טוען אויף די וועלט איז אייביג כאילו מתקן צו זיין די חטא עץ הדעת וואס דאס איז געווען ראש השנה, סאו וויאזוי זעמיר אונז עס מתקן? אונז פרוביר מיר וואס אונז קענען מיט אונזערע קליינע סימפל כוחות און כלים וואס דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן, צו טון וואס עס שטייט אין חזל אז די אלע זאכן בויען אויף צוריק די שכינה און בויען אויף צוריק דעם רבונו של עולם'ס פרעזענס אויף די וועלט, אויף וויפיל ס'איז שייך עס צו ברענגען צו די פלאץ. יא, איך האב שוין אמאל נאכגעזאגט די ווארט אז אז עס שטייט אין ספרים אז ווען אונז ענדיגן אונזער דזשאב דא אויף די וועלט נאכן חטא אדם הראשון לייק און אונז פלאגן מיר זיך דורך דא און אונז פירן אויס אונזער ארבעט גייט נאך זיין תיקון זיין אסאך שענער ווי אויב אדם הראשון וואלט ווען בכלל נישט געזינדיגט ס'טייטש די ותמלוך די גאנצע זאך גייט אויסקוקן אסאך שענער נאכדעם אין אנדערע ווערטער די גאנצע מושג פון האבן א על חטא מיט א תיקון, מיט א מוחל זיין, מיט א עיצומו של יום מכפר, די אלע זאכן זענען נאר דא נאכדעם וואס די מציאות פון חטא איז אראפגעקומען, און. מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים, און א מענטש איז עולם קטן, די זעלבע זאך גייט פארן עולם גדול. א תשובה'דיגע וועלט וואס קען נאר תשובה, עס קען נאר צוריק גיין נאכדעם וואס עס איז אוועק געגאנגען, קומט אן צו א העכערע פלאץ ווי ווען עס איז געווען ארידזשינעלי ווען עס איז געשטאנען זיך נישט אוועק גערירט. יא. דאס שטייט אין גמרא. הונדערט פראצענט. אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, קודם כל סתם די קאנטעקסט איז יענע טאג וואס איז וואס איז געווען די טאג וואס דער רבונו של עולם האט באשאפן די מענטש, דאס טייטש די זעקסטע טאג פון די בריאה, די בריאה האט זיך אנגעפאנגען די זונטאג איז געווען כ"ה אלול, און אדם הראשון איז געקומען און יענע טאג האט ער געזינדיגט, און יענע טאג איז ראש השנה און יענע טאג איז דא נאכאמאל די דין וואס מ'איז דן די מענטש, און דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן די טריק, דער רבונו של עולם האט אונז געזאגט טו וואס מ'דארף טון, בלאז שופר, זאג מלכיות זכרונות שופרות, און אנשי כנסת הגדולה האבן אוועקגעשטעלט, אויב איך געדענק גוט האבן זיי געמאכט דעם דעם נוסח פון אפילו די אלע צוגעלייגטע זאכן וואס מ'זאגט וואס מ'זאגט ימים נוראים. כ'האב נישט יעצט אויפן מינוט די מקורות סאו קענסט אייביג נאכטשעקן אין דיין מחזור פונקטליך פון וואו ס'קומט אבער די די באטאם ליין פון די יום טוב ליגט דארט אין די זאכן און ווי מער דו ביסט מצליח צו קאנעקטן צו דעם ביסטו מצליח צו באמת פאררעכטן און אנקומען צו א וואס איך מיין ארויסצוברענגען דעם קודם כל מ'קען אונז קען מען זיצן און רעדן אויף דעם לאנגע שעות אונז פרובירן סך הכל שמועסן צווישן אונז דאס איז מיין פוינט וואס איך וויל ארויסברענגען אויב דו לאזט דיך פון די קוועשאן און דו זאגסט נישט אוי איך מעג נישט פרעגן די קוועשאן ווייל אויב דו גייסט נישט פרעגן די קוועשאן גייסטו זיין אזוי ווי יענעם עסט דיך אפשר נישט מייאש זיין דאס איז איין אפשען די צווייטע אפשען איז עסט געבן אזא לעב דורך דעם איך פארשטיי דאך עניוועי נישט וואס דא טוט וואס דא טוט זיך סאו מ'דארף סך הכל אויספועלן א גוטע יאר אז ס'זאל מיך נישט פעלן דאס און נישט פעלן יענץ קאם אן. האסט דא אסאך סאך א בעסערע זאך וואס דו קענסט, דו קענסט אויך אויספועלן אלעס גוטס, דאס איז נישט די, אבער אויב דו גייסט קערן פאר די מלוכה פונעם אייבערשטן, וויפיל דער רבונו של עולם ווערט נתגלה אין די וועלט, און דו גייסט דיך לאזן פון די גאנצע פראסעס פון דורכגיין א אלול און אנקומען צו ראש השנה רעדי, נאך ראש השנה, יום כיפור, עשרת ימי תשובה, דזשאסט זיי אין דעם, און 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 די גאנצע תיקון וואס ווערט שפעטער פון די סוכות מיט די, איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, יא, איך האב דאך געזאגט איך רעד דא סך הכל אלס אלס פשוטע איד, יא, אלס אלס איד וואס איך אליין האב שוין עקספיריענסד אפאר אלול תשרי'ס דא, סאו איך האב פרובירט אביסל שערן מיט די עולם וואס מיין, אביסל פון מיין צוגאנג וויאזוי איך גיי צו דעם. האסט געשערט א שיינע חלק, שיינע זאכן, כ'ווייס נישט וויאזוי די וויאזוי די גאנצע זאך וואס די די פרוסה שלימה פון וואס דו האסט אראפגענומען א כזית, א קליין שטיקל און געשערט, כ'ווייס נישט די גאנצע פרוסה זעט אויס, אבער דאס וואס דו האסט געשערט איז זיכער שיין, שיין און ס'איז געשמאק. יעצט זאגסטו אז מ'גרייט זיך צו, וואס מיינט קומען צוגעגרייט? מ'טוט וואס מ'קען, קומען צוגעגרייט און וואס איז געשען פון דעם? מיינט קודם כל, ווייסטו וואס, דזשאסט פון די שמועס אליין, איך ווייס אז דא געשעט עפעס א שיינע זאך, יא. און איך וויל זיין א חלק פון דעם, איך ווייס אז דער רבונו של עולם פארדינט עפעס פון די עבודה פון כלל ישראל ווען זיי בלאזן שופר און זאגן מלכיות זכרונות שופרות און די אלע זאכן, ווער דיך פרוש זאל גמור, יא אונז זעמיר סך הכל דא צוויי פשוטע אינגעלייט וואס שמועסן מיט די צוהערער, און ס'איז דא, ס'איז דא הערליך שיינע זאכן, וועלכע משפיע האסטו ליב א גאנץ יאר, געב א קוק צו ער האט עפעס א קונטרס אדער א שמועס אויף יום טוב. נאך פשוט טייטש פון די ווערטער כמשמעם, לויט די לויט די בעסטע וואס אונז קענען לויט אונזערע השגות. כ'וועל געבן א דוגמא מיט די עט ריסק פון מגשם זיין, וואס כ'וויל חלילה נישט טון, נאר ווען איך רעד פשוט. נאך די הקדמה קענסטו געבן די. ניין, כ'דענק נישט כ'האב עס געהערט צו כ'מיין כ'האב עס געהערט. ויעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם. איינע פון די זאכן וואס דער אייבערשטער וויל זיכער איז זאל זיין שלום אויף די וועלט, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. ער וויל זאל זיין שלום אויף די וועלט. און ער זאגט עס קלאר אין זיינע נביאות פון ישעיה, חלק פון די חזון אחרית הימים פאר די וועלט, עס זאל זיין שלום אויף די וועלט. איז ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. די כולם, די פעלקער האבן שוין געמאכט אזאנס, ס'הייסט די יונייטעד נעישאנס. כאילו. כאילו. ס'איז נישט בלבב שלם. דו מיינסט צו זאגן, דו האסט געמאכט א טעות, דו רעדסט פון וכל הרשעה כולה גשם תכלה רעדסטו. איך זאג אז ס'איז דא ערגעץ ווי איז דא עפעס א רצון, ווייל מ'האט געמאכט אזא זאך מיט דעם ציל, און די פסוק פון ישעי' הנביא אז יא ס'וועט מער נישט זיין קיין מלחמה שטייט אויף, נאר דאס איז נישט בלבב שלם, נישט בלבב שלם מיינט אז ס'קומט אריין די נגיעות פון די איגאוס, אגב וואס מיינט לבב שלם אגב? פארוואס שטייט נישט לב שלם? ס'מיינט ביידע הערצער, סיי די יצר טוב און סיי די יצר רע. אה. סאו יא, קיצור אז ס'איז נישט בלבב שלם קומען אריין צוריק די איגאוס, און ס'ווערט געווארן א פלעטפארם צו שטויסן דעם און צו באגראבן יענעם. אבער עפעס א שריט אין די דירעקשאן, על כל פנים לאמיר זאגן א פעולה אדער א מעין פעולה, א דמיון פון א פעולה, ס'איז ס'איז אהין, אין די דירעקשאן. עס דארף זיין בלבב שלם. די חילוק צווישן וויאזוי ס'איז יעצט און בלבב שלם איז הימל און ערד, אבער ס'געבט א סענס אוו דירעקשאן. אויב מען וויל גיין אויף זייער זייער א פשוט'ע לעוועל פון טייטש פון די ווערטער. וואס איך הער דיך זאגן אין פשוט'ע ווערטער איז, איך גיי צו צו דעם ראש השנה, יום כיפור, סוכות, און איך זאג פארן רבונו של עולם, רבונו של עולם איך וויל זיין א חלק פון דעם, און איך וויל מיך טשעינדזשן, איך וויל ווערן בעסער, און איך וויל זיין א חלק פון די גוטע גרויסע שיינע מטרה וואס דו האסט ווען דו האסט באשאפן די בריאה, געב מיר די כוחות, און דאס איז די פוינט פון פועל'ן גוטע זאכן, פון בני חיי ומזוני, יעדער איינער וואס ער דארף, איז ארבעט דורך די, ארבעט דורך די צוגאנג, דאס איז די נקודה, וויבאלד. אונזער ציל איז צו קענען דינען דעם רבונו של עולם מיט אונזערע מיטלען וואס אונז האבן אויף דער וועלט, איז רבונו של עולם געב אונז די מיטל וועגן אונז ווילן זיין א חלק פון דיין זאך, איז אויב דו בעטסט פארן רבונו של עולם'ס גילוי אויף דער וועלט, אטאמאטיש גייסטו שוין באקומען דיינע, און דעמאלטס האסטו אויך א רעכט צו בעטן דיינע זאכן, אבער אויב דו קומסט צו ווי יענעם וואס ווייסט נישט פונקטליך וואס די גאנצע אויפבויען די מלכות פונעם אייבערשטן איז אין די תקופה, ער ווייסט סך הכל איין זאך, אויב איך וויל זיכער מאכן אז איך האב מיינע ישועות אדער איך האב, אויב איך לייד נישט קיין צרות א גאנץ יאר דארף איך היינט פאסטן און דעמאלטס קלאפן און דעמאלטס זינגען, איז יור מיסינג די פוינט. לייק, קען זיין האסט באקומען דיין שפע וועגן די רבונו של עולם געבט עס פאר יעדעם וואס בלאזט שופר און בכלל פאר יעדער איינער וואס איז גע'מל'ט געבט ער וואס ער דארף באקומען. און בכלל יעדער וואס ער האט באשאפן געבט ער, יא, מכאן אנעים עד בית סכינים. אבער אויב דו ביסט א חלק פון די פון די ממליך זיין דעם אייבערשטן, פון די הכתרה וואס ס'קומט פאר אין די שטיק צייט, דעמאלטס יור אין איט. ושים לו יחלליקה ויהי רצון שנזכה. יא, נאך א נאך א נקודה וואס כ'האב געטראכט, געב א קוק מיט דעם, דאס איז אונזער קליינע זאך וואס אונז קענען טון, מיט דעם וואס אונז האמיר גענומען זיך צוגעכאפט צו די שאלה, כ'קען דיך ווען אויך ענטפערן איינעם א שאלה פון אנדערע זאכן, כ'האב געזען די שאלה איז אריינגעקומען, כ'האב מיך געגעבן א כאפ צו, קום, לאמיר זען וואס אונז קען מיר נעמען אונזער שמועס דא און און אריינברענגען דעם אייבערשטן אביסל צו אונזערע עריעס, איז דאס איז אונזער וועג פון פון דינען דעם אייבערשטן אויף די זאך. געוואלדיג געוואלדיג. פיין. שאלות צו שיקן פאר די פראגראם צו יוסף זאב זאל ענטפערן אויף די פראגראם קען מען שיקן ביי טעקסט אדער לאזן א מעסעדזש אויף טרי פאר סעווען סעווען סיקס סיקס טרי טרי פאר פאר. רבי יוסף זאב קען מען ריטשן אויף טרי פאר סעווען פאר סעווען זירא עיט וואן פייוו וואן. א גרויסן שכוח יוסף זאב. כל טוב און א כתיבה וחתימה טובה. א גוט געבענטשט יאר.